Hasta ora no a lanta kompania pa mira ku a hinka friends and family den kompanianan estatal. Wak RDA, tur ta primu ku prima di prome minister, omo, famia. Esei ta lokual nan a hinka den RDA. RDA awor ki ta na wèrki, un kompania lukrativo ta na wèrki, pero si a laga Setco bai ku 320 miyon, pero e lugá ta na wèrki. Gana plaka, tur e gasolin ku ta drenta, tur e diesel ku ta drenta, tur e jet fuel ku ta drenta, e fuel oil ku ta drenta, ta plaka ku RDA ta gana, pero RDA bin parlamento bisa nos ke tin un debe anual di 14 miyon tur aña. Ta unda e plaka ta bai anto? Ta chika nan ta chika e kompanianan estatal, ta p'esei el a hinka primu ku prima. Awor aki direktor di RDA bira un otro primu. Den Raad van Commissaris ta primu, ruman di ministernan ta sinti den meskos ku Web ku Elmar. A hinka primu, a hinka swa, a hinka kin. E ta gewoon inkribel. Esei ta kompanianan eksistente. Dus bo por imaginá bo na momento ku ta bai krea un kompania nobo, esei ta friends and family atrobe. Anto si bo mira, nos a kuestioná un par di kos ayera por sierto. Bo por imaginá bo nos tin un problema ku nos RWZI Bubali ta mei mei di nos industria turístiko. Nos tin un problema grandi einan. E espasio ta bira limitá e bandanan. Tin mas hotelnan ta wòrdu konstruí e bandanan. E ta hopi dense, congested. Awor aki ta papiando pa bai traha un planta nobo pero ke hinke eiden mes. Tin un dicho ta bisa, You don't put, you don't build your toilet in your kitchen. Sak'é afó, pasobra mañan ku Dios ke i kalke hende ku sa di tipo di proyektonan aki, bo hasi un heads up, un sorto di hazard operatable, ban bisa risk analysis, bo ta wak bo contingency plan, bo ta wak e risikonan ku bo tin, kiko ta e desastersnan ku por tuma lugá, pasobra esunnan ku sa, sa di Murphy's Law, Ora algu ku bo no ta spera ta bai pasa malu, e ta pasa malu, anto e ora bo mester ta prepará p'e. Kiko nos ta hasi? Nos ta bai traha un planta nobo na e mesun lokalidat. Ta ridíkulo. E ora ei tin hende ta bisa, No, pero e ta bai kosta mas plaka, pasobra bo tin ku move e pipanan. Mi tin notisia pa bosnan, e pipanan ei mester wòrdu moví awor aki tambe, pasobra e sistema su integridat no ta adekuado mas. Anto si bo bai hasi un kambio, hasi un kambio drechi. Drechi esaki temporalmente, pasobra e ta bai dura bo pa bo traha un planta nobo, traha un planta nobo un otro lokalidat, repaipe, reconfigure e situashon, anto e ora ei simultaneamente ora bo ta kla di trah'é e ta bai den operashon, esaki ta bai abou, bo ta pipe up, bo ta reroute na e entrada, bo ta reroute na e entrada einanan den planta nobo. Kosnan asina ki niun hende no sa di dje. Ata. Ta partisipá den dje a hata ku plaka paso kòrda bon awor ki ta ata tambe nan ta chika plaka for di dje nan ta chika plaka nan tur tur hende no tin duidelijk ki proyekto ta bai tin kuantu esaki ta bai kosta ken ta bai no a ni hasi un bidding no a hasi niun niun ban bisa openbare informatie. Ban bisa request, no hasi nada dje kos ei. Gewoon manera galiña sin kabes ta mesun kos ku tempu nan a sera e dump. A sera e dump na Parkietenbos, pero no tabata tin ningun plan kon pa bai handle ku e situashon. E uniko kos ku e minister por a bin kuné, lokual mi a bisa anteriormente, ta un tekenwedstrijd. Pa hendenan bai traha karikatura, asina nan ta bai solushoná e problema. Awe bo ta mira kiko ta e problema. Gewoon un pais neglisha, un pais den un struktura di desaster, gewoon inakseptabel. Hendenan aki no por keda goberná pasobra ya nan a prueba kaba ku nan ta inkapas di goberná e pais aki manera debe ser i na interes general di e pueblo, no na interes di friends and family.